Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve bon nyi shiˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 26 hk'awꞈ, March ha pa 15 nyi, shiˉ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 7 ma, ka naˉ 38 maˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ tawˆ la leh yonˍ yaꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'e le ve a shaꞈ, awˬ shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ hkui kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ sheuˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ ve lehˬ, iˉ kaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ k'o tiˍ ve teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ hkawꞈ a k'o iˉ kaˆ k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'aw yawˇ tiˉ k'o teꞈ chiˉ awˬ shaˉ maˇ cawˬ, awˬ peꞈ maˇ cawˬ, awˬ peꞈ maˇ cawˬ, awˬ hkui maˇ cawˬ, awˬ sheuˉ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hkawꞈ piˇ ha k'o awˬ hk'aw leh, awˬ g'uiˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Laoˍ zuˬ meh ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ nuˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, iˉ kaˆ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ, heh jaˇ ve haˉ pui htaꞈ kaꞈ iˉ kaˆ chi te hkuˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve tanˇ ve luˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, iˉ kaˆ tanˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ law. Iˉ kaˆ tcuhˉ tanˇ piˇ ve, iˉ kaˆ naˍ bawˍ te tanˇ piˇ ve chi lehˬ, tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a jaˇ ve tanˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉ kaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi shu aꞈ maˇ yaꞈ puiˉ. Tawˍ taˍ laˇ ve cawˬ haꞈ kaꞈ, veh k'ai jaw k'ai ve, hk'oꞈ ehˍ cawˬ k'o hk'oꞈ ehˍ k'o biˇ ve, laˬ hkehˇ hk'aw k'o laˬ hkehˇ hk'aw biˇ ve, kaw hk'aw k'o kaw hk'aw hk'e te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e kuˬ gaˬ k'o chi hk'e te chehˇ g'a ve, yawˇ hk'a loꞈ e gaˬ kuiˬ hk'a peuˬ hk'aw lo loꞈ e gaˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nuˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ, haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ caˇ baˬ g'a ve le. Haˉ htuˉ hk'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e a nyi, iˉ kaˆ caˇ ve pa taw leh, cheˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, hk'oꞈ e hpehꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nuˇ jaˇ kaꞈ htaꞈ pa taw heh jaˇ ve a caˇ baˬ g'a ve le. Awˬ yanˇ mawˇ chaweh yawˇ jaˆ ce ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ jaˆ ce ve, maˇ jehˇ ve teˇ hpaˍ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Chaw iˉ kaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, chaw yaˇ awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'e le. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, iˉ kaˆ hk'e le ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 38 maˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ tawˆ la leh yonˍ yaꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la ve te ve maˇ heˆ, k'awꞈ yaꞈ e tuˬ yoˬ. Loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi ve chi, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw iˉ kaˆ yonˍ yaꞈ e ve hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ nyi ma nuˇ nehˬ ve le. Nyi ma nuˇ nehˬ ve. Eˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 36 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Haˉ pui hk'e heh ve nyi ma awˬ taˆ awˬ shaˍ ve nyi ma, na yuˬ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Na yuˬ puiˉ ve awˬ shaˍ ve nyi ma k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, nyi ma nuˇ nehˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ le k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Yawˇsheˆ lehˬ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve, oˇ ve G'uiˬsha ve venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ awˬ to jawˇmawˇ veuꞈ k'aˇ k'ai baˬ leh meh htuˉ pui hpa veuꞈ deh leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ, nawˬ nyi ma nuˇ nehˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, caˆ meuˍ ve hkuiˍ meuˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hehꞈ ponˬ leuˉ ve htaꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇsheˆ chi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, te luˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ kawˆ jaˇ ve pa taw nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve kaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi mvuhˇ liꞈ 51 awˬ tehˉ 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hkoˇ k'ai ve nyi ma leh nyi ma nuˇ nehˬ ve na yuˬ puiˉ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve chi iˉ kaˆ hk'e le ve nyi ma, iˉ kaˆ hk'e le ve nyi ma, na yuˬ puiˉ ve nyi ma htaꞈ k'oˆ ve. Ca lo ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh cawˬ la ve yoˬ. Iˉ kaˆ k'oˆ ve chaw nehˬ lehˬ kuiˬ lo biˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ la ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, Iˉ kaˆ chi haˉ hpawˇ htaꞈ te hkoˇ piˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui nyi ma nehˬ lehˬ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ htaˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tawˆ la tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, iˉ kaˆ hk'e le ve a shaꞈ k'oˆ ve chi, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, iˉ kaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh maˇ teuˇ. Iˉ kaˆ k'oˆ ve lehˬ yaꞈ e ve yoˬ le. Teuˇ ve yoˬ law k'o hk'awꞈ teuˇ k'o hk'awꞈ yawˇ oˇ kaˬ lo yawˇ awˬ hoꞈ ha teˇ hk'aˬ ve hk'aˬ hk'e k'o gaˬ k'o hk'aˬ hk'e awˬ hoꞈ ha pa k'ai leh chehˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ k'oˆ ve hk'a peuˬ chaw yaꞈ e ve, tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, suhˆ cehˬ k'o awˬ hk'aw leh awˬ geu hk'a gaˬ chawꞈ loꞈ e leh awˬ geu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chawꞈ loꞈ e leh miˬguiˬ htaꞈ nuˇ la piˇ ve, awˬ yeˬ yeˬ la tcuh piˇ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ k'o dawˬ tuˬ piˇ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ chi chi teˇ hpaˍ geh teꞈ chiˉ kaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ lawˬ hk'awꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo piˇ ve tiˉ cawˬ ve, shu awˬ pon te piˇ ve, ca chehˇ ve, awˬ bon cawˬ tuˬ ca te piˇ ve, yawˇ gaˬ e ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Miˬguiˬ jeꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e k'o oˇ kaˬ lo awˬ yeˬ yeˬ la ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e a k'o oˇ kaˬ lo to nuˇ to shaˆ iˉ kaˆ g'a dawˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve, shu awˬ pon piˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve chi pa, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chi ve kaꞈ piˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Iˉ kaˆ hk'e le ve a shaꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu awˬ pon dawˇ nyi leh, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ te piˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi a shu yawˇ awˬ pon yawˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ a shaꞈ teꞈ ve chi pa taw nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ yoˬ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ k'oˆ ve, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi aꞈ, nawˬ gaˬ e ve pa taw yawˇ awˬ bon g'a ve chi ve aꞈ, iˉ kaˆ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve chi hk'e ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ lehˬ iˉ kaˆ hk'e le ve a shaꞈ hpehꞈ g'a ve k'o, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw nawˬ g'a hpehꞈ piˇ ve, nawˬ pon nawˬ maˇ g'a caˇ, nawˬ pon nawˬ maˇ g'a te k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, iˉ kaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh maˇ jehˇ. Yaꞈ e kuiˬ cawˬ ve ceh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ e ve, mvuhˇ kuiˬ lo te leh mvuhˇ nehˬ kuiˬ lo yaꞈ e ve, tawˍ ehˍ ve tiˉ k'o tawˍ ehˍ kuiˬ lo tiˉ k'o te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ lehˬ mvuhˇ kuiˬ lo te leh oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ hk'aw hk'a gaˬ maˇ gaˬ ceh k'o maˇ jehˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ e chehˇ ve chi ve aꞈ jehˇ piˇ a k'o, iˉ kaˆ chi awˬ keu nuˬ ve nawˉ po teˇ hpaˍ, ngaˇ nawˉ teˇ hpaˍ ngaˇ shaˍ maˇ meh, ngaˇ nawˉ po chi nuˬ jaˇ k'oˆ ve chi iˉ kaˆ suh ve iˉ kaˆ chi maˇ yaꞈ e ve pa taw hpehꞈ ve chi pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a iˉ kaˆ teꞈ tuˬ g'a te piˇ ve, iˉ kaˆ teꞈ tuˬ naˇ naˇ te tuˬ g'a te piˇ ve, chi pa taw iˉ kaˆ nawˉ po lonˉ teˇ hpaˍ chi yaꞈ e ve loꞈ la ve maˇ cawˬ a k'o, yawˇ chi iˉ kaˆ chi keu nuˬ k'o ngaˇ teˇ hpaˍ chehˇ maˇ g'a. Oˇ hk'e k'o iˉ kaˆ teꞈ la tuˬ awˬ pon haw lawˬ k'oˍ g'a ciˇ piˇ ve, pehˇ g'a ciˇ piˇ ve, teꞈ tuˬ g'a te gaˇ yaw te g'a caw piˇ ve, g'a te piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi maˇ te piˇ k'o iˉ kaˆ chi awˬ suhˍ ve chi k'o, iˉ kaˆ k'o chaw g'a caw chehˇ ve, mehˆ k'o g'a yaꞈ e chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te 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 leh chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ a laˇ k'o g'a hpehꞈ le. Iˉ kaˆ suh ve hk'e le, iˉ kaˆ keu ve hk'e le keu k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te te chehˇ k'o, nyi ma kaꞈ keu e tuˬ yoˬ. Dawˇ hk'aˇ kaꞈ keu e tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve kaꞈ keu e tuˬ yoˬ. Keu e ve oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ te ve hk'aˇ suh k'ai leh luˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ hk'aw leh chi ve hpawˇ lo maˇ chehˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve henˇ yuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o na yuˬ ve henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ ve, na yuˬ leh te a ve kaˇ ve, na yuˬ leh te a ve awˬ bon k'awꞈ g'a ve kaˇ ve, na yuˬ leh te a ve awˬ bon k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a caw toˇ chehˇ a tuˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te loˇ loˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve, chi hk'e te htaˇ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi daꞈ kehˬ la leh teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ neˇ la ve awˬ hk'aw lo mawˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui awˬ to hk'awꞈ hk'aw hpawˇ ve awˬ to chi awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ taˇ sheˉ lai, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw mvuhˇ naw ma htaꞈ sheˉ lai-oˬ tehꞈ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'a piˇ laˇ chehˇ ve iˉ kaˆ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo co ha teꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ tawˆ la ve, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve hk'e le, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, lehˬ shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ lawˬ ve, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve cawˬ ve, shu htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, A shaꞈ teꞈ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw leh yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ hk'a shuˍ shuˍ, shu awˬ pon awˬ bon k'awꞈ cawˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve co ha teꞈ ve iˉ kaˆ chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma nehˬ lehˬ ve, ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw chi teˇ hpaˍ lehˬ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'e le co ha teꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ haˉ ma kaꞈ mvuhˇ hk'a htiˇ ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh nawˇ la ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuh htiˇ la htaˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve chiˇ mvuh ve G'uiˬsha kanˉ kanˉ awˬ pon hk'a te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Nawˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hoˆ beh taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve meuˇ g'uiˬ mawˬ k'aw ha tehˬ htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve, nawˬ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ tawꞈ na G'uiˬsha htaꞈ hk'a te caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ biˇ la g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve bon chiˇ mvuh hkawˇ, bon lawˬ hkawˇ, lawˬ hkawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon k'aw jaw teˇ maˬ le lo tawˆ la ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la tcuh laˇ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ vuiˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ ha tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ htaꞈ maˇ shonˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ shiˍ k'awꞈ maˇ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. A shaꞈ mvuhˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ k'o, chaw mawˇ loˍ ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve pa taw daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ leh awˬ bon g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shu G'uiˬsha htaꞈ, a shu yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ yonˍ leh uiˍ la heh la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ ha k'aˉ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ga laˇ leh ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te paˍ yoˬ. Yawˇ daꞈ kehˬ sheˍ. Yaꞈ k'aw yaꞈ ve chaw hui htaꞈ shehˍ k'ai tuˬ, co co ha lehˬ kuiˬ lo naˍ ve suhˍ ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ hk'aw lo bon lawˬ leh bon lawˬ kaꞈ te tuˬ te tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve a pehˉ meuˇ hk'oˆ hk'aw lo bon lawˬ leh kaꞈ te tuˬ, teˇ nyi le ngaˬ te tuˬ yoˬ, Jawˇmawˇ ve hk'oˆ